Shalom, horas madihita damang dayang donga sahapor siapa supang museo do tahu di acara jepek alai maripola. Adok penatong hasatane debata jumolo hita martanian. Debata Jehovah para sirwana sumurung mauliate di pasak rohanami dia surham namat dongane hami. Naik tumayon hatam hami uka prodo pikiran nami asa mangula marperwiatam di bagasa Yesus martanya kami. Amin. Kita damang dayang donga sahapor siapa Atan di debata di hita di hari Kamis tanggal 10 November 2020 natar surat di Puda Sian Raja Salomo bidutulu ayat 10 sonom madidok disik di tangga siamun nado gajang ni umur jala di habirang nado hamurau dot hamudiaon ido anggo saham di takarong saha porsiaon debataro na puna saluhuk na narong di portibio gurudok nado saluhuk na darong natuk manibangi manang mangibangi waso ni debata ola debata ro namar waso namang aleon saluhut na narekod di bagasan ngoluta alanido hata ni debata marhiti Raja Salomo katidakon di tanga siamun na do gacang numur jala di habirang na ro hamurao dot hamuliao dohot gajang nimur di leo debata ro tu Raja Salomo alaidang nai dipanggil ibana jumulo do ipanggil ibana habisukon habat tason neroha asai boto ibana manibang nadenggan sian naroha alanido habis tarani macarikot hatawoni parbinotoani macarikot di bagasan ngoluna alanido ibana songon gabe sahala raja nabisuk namalo napistar di tonga-tonga di bangsa Israel na manibangi akka masalah karena masa di tonga-tonga ni bangsoi na mga rajay di bagasan habisuhon di bagasan nguluna tidak koni banang di tangga siamun ni debatado gajang numur di tangga habirang na do hamuraon dohot hasangapon hamuliaon di takarong asaha porsiaon macay takas do tutu asyohan di debata di bagasan ngulu ni ganup colma molubuy pihita tabaw murta no ay gajang umurta asirohan ni debatado marhiti na tapangido akka parbinotoan hatauon di bagasan nguluton asa tahu hita mangulah lomo nirohan di debata asa gabe sol manabisuk jalapis tar hita mangatusi akka dalan lomo nirohan di debata mangatusi akka aturan akka perintah ni debata di bagasan nguluton asa nang manibil hita sa dalan lomo nirohana di gajang ni umur naung di pasak ni debata di bagasan nguluta di nauk taba umurta lamtang mahapor syota lamtang parbinotata lamtang pangatusiota di bagasan nguluton alasian debatado saluhuk nai debatado namang aleo saluhuk na aka gajang numur di bagasan nguluton aniak kamakenang kita saluhuk na molo marulang tahu kita di bagasan nguluton tapangido ma las niroha malation siat Tuhani marhite mensyukuri bersuka cita bersyukur maka malation saluhuk na basa-basa ni debata naung tajalo di bagasan nguluton jala mangulah lomo nirohan di debata di bagasan nguluton kita karong asaha porsia Raja Hizkia kita baydo umur na 15 tahun ala taboto ibana jolma na daulat roha do ibana na burju na denggan do ibana di bagi do ibana marhite tangyang na tua rupan di debata kita baydo umur na 15 tahun jala malum ibana sian parsahitonna soni do nakita kamake nang dong sabor siaon lam tau hita lam tang hapor siota lam malo hita manibang akan ringgan jala macai uli doi tasalo siad eropan ni debata alani dilehom matu hita gajang nyumu selamat ulang tahun bagi yang berulang tahun panjang umur sehat selalu ingatlah firman Tuhan bahwa di tangan kanannya yaitu panjang umur alai di siap birangna amuraon dohot hamuliau di basahat debata doa kajolma na mangului lomo ni rohani debata na marbisuk jalana pistar mangatusi manibangi lomo ni rohani debata Allahumma akadala lomo ni rohani debata tuhatta mana masuk hita tuhatta nama dongan hita amin martangin debata Jehovah para sirwana sumurung ido tutu Tuhan hodo hapurusan nami pangusadian nami
Latu horo kami marhaposan. Ay huboto kami Tuhan. Di tengah siamun mudo gajang mu. Tamang habirang mudo hasangapon. Do tamuliaon. Alani pos rohanami Tuhan. Dilihoko gajang nimur di kami naik tau kami Tuhan manibangi naruado nadenggan. Naeng lamalo lang marbisuk jala marhabis tarak kami Tuhan. Aitung macai mutihan harga doi di bagasang ulunami. Alani syakoro salu na jalan kami. Jala itabaho koro saluhuk na. Moraon hagabion hasangapon di bagasan ngulu ni jolma na marhapo satu. Molo hujalo kami pe Tuhan gajang ni umur nami. Marulang tahu kami pos rohanami Tuhan. Asin roham do saluhuk nai na mangalion hahipason gugu di kami. Tong pamulatio kami masaluk na ringan ni masam. Asalam malo lam tahu kami manibangi lumanurham. Jalan dapotan rohana bisuk kami di bagasan ngulu namion mangatusi akadalan lumanurham. Atau ngasih roham Tuhan urupi kami di bagasan Yesus Kristus matang kami asir roham sauk malumanurham. Amin. Horas.